For today's video kakabsat agubra tayo nga doble kayod daadan ti asawa. Kastoy kakabsat iti pagbirukan dito'y Abuan River alaem iti tekken samo itugkel sa kanto og barangay tapnon umadayo iti barangay. Ngarod no may saka nga lalaki masapul nga hanggang agsadot-sadot agsalukag ka tano agbiag iti pamilyam ket haan na ka nga kagurguran ni katugangam. Mapaisim mo pa ni katugangam aglalo ni asawam. Kailangan agbalin tayo nga responsable nga asawa. Tapno ni bakit mo haan nakapulos nga kagurgura no dikit ay ayaten naka. Uray kasano tirigat iti trabahom kabsat an anusam dayta. Tati tao nga naanos adda iti kanunna ket ti tao nga nasadot awan ti magtengna. Tana ipadtungamin nga ti lalaki masapul nga agrigat babaen iti lenget na iti panagtrabaho tapno addaan iti makan. Isu nga gan-anos tayo padak nga lalaki anyaman iti trabaho, construction worker, opisina, kenda dumapay. Agururing kaman, aggabgabat kaman, aglaklako kaman iti balot, itlog, wenno tuyo, aglaklako sampagita, agtaltalon, agkumkuman, agan-anos tayo lata. Bastahan tayo nga lipatan, jay Diyos nga namarswa, nga mangmangted iti makan iti sangalubungan. Ta iti biyag haan nga kanayon nga adda ka iti baba addan to tiyempo nakabsat nga ingka pumangato basta unaem kentong palem dagiti bilbilin ni Apo Dios kenka. Paragsakem ni Apo Dios ket ibuyat nanto kenka iti bendisyon. Di ka maupay, di ka agsanod, di ka ngagsarimadeng. Unaem ti pagayatan ni Apo Dios ket kamakamen naka iti bendisyon. Numabannog ka, aginanaka, intunukan, no makaala ka ti pigsam, magnaka. Tuloy-tuloy lang ti panagbiag, tano nagsardeng ka, naabak ka. Makitkitam kanya kabsat, nabannugak, makainumak, napanak nga rod iminom, ket ituloy kumanen, iti agtrabaho. Duray kasano ti kadadagsen na, dagiti kayo nga awetek kakabsat. Haanak nga maupay, haanak nga agsardeng, agbagkat, tangamin nakafocus na, ket adda iti panunot ko nga no malakok dagitoy nga kayo ket agbalinto nga kwarta. Haan tayo madanagan no awan iti makan. Ta idi pinarswa iti Dios daytoy lubong insagana na aminen nga kasapsapulan tayo. Adda ditan ti bunga ti kayo, karyan nga nalitnaw nga agay ayos nga inumen, insagana na aminen dayta kabsat ket tuobraen tayo laengen agbirok tayo. Agsalukag tayo. Tay kinuna tay angkel kon nga pastor nga nodda ka iti probinsya ket tumakakita ka iti daga. Uray nodtoy iti papanam agbiag ka basta agmula ka. Ta enton tiyempo na agapit ka. Bendisyonan ni Apo Dios daytoy amakan. Mangan tayo kakabsat ket agsida tayo iti itlog kamatis ken mangga. Naimas iti mangan ditoy karyan. Basta enjoyem lang iti panagbiag kabsat uray anya ti sidaen. Tano na enjoy mo iti agbiag iti daytoy nga lubong ditoy paylaeng rabaw iti daga ket maranranasamon daytoy biag nga kasla addakan ijay gloria. Ket nalpasakon nga nangan kakabsat ket uminumakon iti danom iti karyan nga pinarswa ni Apo Dios. Ket ubray kabsat agpalugaak nga agpababa makitkita yo daytoy rangtay ti Abuan River Ilagan Isabela isu ti pagipunduan mi. Diskargaakon daytoy kayo kakabsat nga inalak ket mapangkon ilako iti bayer nga gumatang. Uray no dadduma uyawon da tayo kakabsat narogit ken nadagsen di trabaho tayo ngem di tay maupay. Tati narogit nga trabaho nalinis met iti kwartana. God bless you kakabsat ket sapay lakuma tarumang ay tayo amin.